zoo. Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, ntawm no yog lub tsheb mus txoj kev Mees Aj dhau Nooj Qam mus na, qhe Huas Phas Mees Xam Niam na. Mees Aj na, qab roob no tob tshaj plaws li na, kuj yog lawv uas muaj Vajtswv pab lawv tshaj plaws li. Qhov no tob tshaj plaws rau nram kwj ha li lawm. Lub tsheb no nyuam qhuav khiav dhau plaws peb lub ces tseem cia li los mus poob, cia li los mus ntxeev rau qhov no, tab kuj muaj hmoo tshaj plaws li uas tseem khuam rau qhov no thiab, qhov no rau nrad tob tshaj plaws li na. Yog tias mus qhov rau nrad ces tsis muaj txoj sia nyob lawm, kuj txaus ntshai tshaj plaws li. Peb los txog qhov no lawv kuj tuaj thov peb kom peb sawv daws nres thiab tau pab rub no thiab. Txaus ntshai heev li na, yog tias leej twg tau pom lub tsheb no poob li no khuam txaus ntshai heev. Vim rau qhov tias qhov no rau nram qab roob nws tob heev li na, nej ntsia kuv muab rau nej saib qhov nrad tias tob npaum li cas na. Tob tshaj plaws li, tsis muaj qhov xaus rau nram kwj ha li lawm na. Tob thiab ntseg thiab, txaus ntshai heev lub tsheb no. Muab rau nej tau saib xwb. Yog li ntawd mam li, tus tswv yog tus no na, tus tswv yog tus no, tus tswv tsav tsheb yog tus no na, tus uas hnav lub tsho no, tus hnav ris lus no thiab lub tsho txaij na. Kuj yog muaj txoj hmoo kawg nkaus nws thiaj li ho dim thiab. Muaj ob leeg nyob rau hauv no xwb. Tob heev li. Txaus ntshai heev. Yog li ntawd muab li no rau nej sawv daws tau pom xwb. Ua tsaug ntau, sib ntsib dua.